kemuliaan itu ada hanya di tangan Allah dan Rasulnya. Dan di tangan orang mukmin. Kemuliaan. Kemuliaan artinya apa? Satu kedudukan, satu keadaan, satu situasi, satu yang Allah berikan ketenangan di hatinya. Orang yang kita katakan mulia ini orang yang sangat tenang, orang yang sangat lembut. Okey, orang yang kita kata ya Allah, orang yang berada di mana pun dia tetap bahagia. Orang yang di mana pun ujiannya dia tetap melaluinya dengan tabah. Ini kekuatan. Ataupun kita ambil surah Al-Mu'minun ayat 51. Okey. Dan sesungguhnya tentera-tentera kami ini pasti akan menang. Bermakna kalau kita bergantung kepada Allah, segala bantuan akan Allah turunkan dalam berbagai bentuk. Sebab itu tentera-tentera Allah yang kita katakan semasa perang Badar, tentera-tentera Allah yang diturunkan Allah semasa perang Badar itu, contoh yang paling mudah untuk kita tahu bahawa tentera-tentera Allah pasti buat kamu menang. Bermakna orang yang berpijak, berurusan, berikhtiar, orang yang hidupnya bersandarkan apa yang Allah mahu, pasti Allah tidak akan bebankan dia dengan banyak benda kecuali Allah beri pertolongan. Allah tak lepaskan dia dari musibah, tapi Allah bagi dia ruang untuk mengatasi musibah itu secara paling mudah. Sebab itu kita katakan, siapa yang bergantung pada Allah, dialah manusia yang mudah dapat kemenangan. Dialah manusia yang mudah dapat pertolongan. Sebab pertolongan Allah itu sangat dekat, kata Allah. Ataupun kita kata, itu tadi surah Al-Mu'minun. Sesungguhnya kami menolong para rasul kami. Kami menolong para rasul kami dalam kehidupan dunia dan pada hari berdirinya saksi-saksi. Siapa saksi kita esok di akhirat? Tidak lain tidak bukan adalah malaikat-malaikat. Maka pada hari kiamat nanti, kalau kita benar-benar merasa bahawa yang membantu aku untuk, yang bagi musibah ni Allah, yang bantu aku dengan Allah, dan akhirnya aku berserah kepada Allah. Bila aku berserah kepada Allah, maknanya Allah akan bantu tanpa henti. Allah akan bantu tanpa henti. Sebab itu semua musibah harus dihadapi dengan memegang sekuat-kuatnya kepada tali Allah. InsyaAllah. Okay? Kalau kita melihat tafsiran daripada Ibnu Katsir pula. Okay? Ibnu Katsir telah pernah menyebut sebuah hadis qudsi yang berbunyi, demi kemuliaan dan keagunganku. Okay? Tidaklah seorang hamba itu meminta pertolongan kepadaku, kemudian okey, langit dan bumi ingin memperdayanya. Okey, pasti aku akan membuat baginya jalan keluar dan kemudahan. Maknanya, kita kata apa? Atas kemuliaan dan keagungan Allah. Ya Allah. Okey. Makanya kalaulah, kata-kata tidak ada seorang hamba yang meminta pertolongan kepadaku, siapa saja yang minta, sebab itu hajat tu penting sangat, doa tu penting sangat, permohonan tu penting sangat. Walaupun langit dan bumi tahan dia, tetap pertolongan Allah itu akan sampai. Tetap pertolongan Allah itu sampai. Sebab itu jangan buruk sangka dengan panas, jangan buruk sangka dengan hujan, jangan buruk sangka dengan apa-apa. Ini kalau hujan ni mesti dia tak datang. Tak, kalau dia hamba Allah, kalau dia berjanji, dia pasti datang. Jangan putus asa, mohon ampun dengan Allah. Okey. Kemudian Ibnu Taimiyah juga kata apa? Satu daripada kaedah lain yang boleh kita guna untuk meraih bantuan dan pertolongan dari Allah dengan banyak menyebut la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Ini satu lagi doa, tidak ada daya dan upaya kecuali dengan pertolongan Allah yang maha hebat. Maka sekali lagi, kalau kita menggunakan zikir ini ataupun memakai zikir ini sebagai senjata, maka semua benda, semua baca dengan faham, okay? Baca dengan sungguh-sungguh, baca dengan hati. Jangan kata subhanallah, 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 tangannya tongtang-tongtang subhanallah, tapi di hatinya tak ada maha suci Allah. Jangan. Sebab itu zikir yang terbaik ialah zikir pakai mulut dan zikir pakai hati. Gabung dua-dua. Jangan hanya pakai hati. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Tak mahu. Zikir mesti gabung dua-dua.
Zikir gabung dua-dua mulut dan hati. La haula wala quwata. Kita kena faham apa makna la haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Artinya tiada daya dan upaya kecuali dengan pertolongan Allah. Kita surrender dengan Allah. Aku tak mampu lagi, tak ada siapa-siapa yang mampu tolong aku lagi kecuali engkau. Mesti ada perasaan itu. Mesti ada perasaan itu untuk membolehkan kita katakan, okay, untuk membolehkan kita meraih hadiah je daripada bacaan itu. Jangan baca kat mulut je, ya Allah kata la billah la ilaha kata illa billah la ilaha kata la billah illa azim. Aduh, letihnya. Okay. Sebab itu kita kata la kata illa billah azim boleh, astaghfirullahalazim la ilaha wa yuqayyum wa atubu ilaih. Istighfar yang sangat hebat itu. Sebab itu maka kita nak bangun balik kekuatan. Apa yang dia bagi kat, kalau ikut Ibnu Taimiyah kata apa, siapa yang baca zikir la haula kata illa billah azim, Allah janjikan apa? Semua beban yang didatangkan oleh Allah itu pasti mampu untuk ditanggungnya. Semua kesulitan yang datang kepadanya, musibah yang datang kepadanya, mampu ditanggungnya. Ini pun salah satu penawar juga. Itu yang pertama. Kedua, dia kata apa? Semua kesulitan kelang kabut yang ada dalam hidupnya, okay, dapat diatasinya, okay, dan semua kemampuan, kemuliaan mampu diperolehi. Maka dia bukan saja meringankan tapi memuliakan, mengangkat martabat manusia itu yang menggunakan atau kita kata mendapat kemuliaan dan mampu memperolehi apa yang dia hajatkan, pertolongan-pertolongan yang dihajatkan. Oleh itu kita katakan sebagai hamba Allah, tolong pakai ayat ini. La haula wala quwata illa billah al-aliyyil azim. Sebab ayat ini merupakan, apa sebab Ibnu Taimiyah suruh pakai? Ayat ini merupakan salah satu simpanan syurga. Salah satu simpanan syurga. Okey. Salah satu tanda kebahagiaan dan salah satu jalan menuju ketenangan dan kelapangan. Ini sebab kita kata mengapa la haula wala quwata illa billah ini sentiasa harus meniti di bibir dan terakam di hati. Kerana dia membekalkan kita berbagai kebaikan-kebaikan. Kalau kita katakan, ataupun satu lagi Ibnu Taimiyah juga mengatakan, okay, jika ada musibah, ni cerita dia. Ibnu Taimiyah kata apa? Kalau aku ada musibah, kalau aku menghadapi kebuntuan atau musibah di mana pun, maka aku akan membaca istighfar. Astaghfirullahalazim kepada Allah, okay, sebanyak 1000 kali. Okay. Tadi la haula wala quwata illa billah al-aliyyil azim. Sekarang ni astaghfirullahalazim alazim la ilaha illa wal hayyul qayyum wa atubu ilaih. 1000 kali, nescaya Allah akan membuka jalan-jalan keluar dari musibah-musibah yang dilalui. Ini janji Ibnu Taimiyah, merupakan seorang hamba Allah yang sangat hebat, yang tak punya rumah tapi mempunyai meninggalkan hasil tulisan yang sangat baik walaupun sudah meninggal ribuan tahun. Maka ini dapat dilihat dalam surah Nuh. Surah Nuh ayat 10. Okay, surah Nuh ayat 10. Maka aku katakan kepada mereka, aku katakan, Allah kata pada mereka, mohonlah ampun kepada Rabbmu. Jadi bila kita kata Nabi sampai ke ayat ini, dia kata tolong mohon dengan Rabbmu, sesungguhnya dia Maha Pengampun. Bila orang itu diampun, maknanya bersih. Bila bersih, pertolongan Allah mudah datang. Okey, itu kekuatan surah Nuh ayat 10. Okey. Salah satu sebab ketenangan hati dan fikiran adalah beristighfar kepada Allah, okey, yang memiliki keagungan. Siapa yang nak hebat, nak agung, banyak-banyak istighfar. Kerana orang yang paling mulia di sisi Allah, orang yang paling banyak minta ampun. Orang yang paling banyak minta ampun. Sebab itu kita katakan okay, apa saja musibah yang datang, apa saja kesulitan yang datang, dia tak kira. Kata kalau ikut Ibnu Taimiyah kata apa?
Okay, dia kata, walaupun kadang-kala kita kata kita ditakdirkan, kita ada qada dan qadar, betul? Bila kita qada, artinya ketepatan masa yang Allah sudah tentukan. Saat dan ketika ini kamu akan kena ini, kena ini, kena ini. Dapat ini, dapat ini, dapat ini. Okay, Ibn Taymiyah pernah berkata, walaupun kamu pernah buat maksiat, kamu anggap itu musibah, okay, kadang-kadang itu lebih baik. Maka apa sebab itu lebih baik? Kerana dia kata dengan berlakunya maksiat itu, tapi bukanlah suruh buat maksiat weh. Ini jangan silap baca tak pada hadis. Maknanya bila Ibn Taymiyah dia tanya, walaupun kamu buat musibah, ya kalau kamu buat maksiat sekalipun. Apa sebab maksiat? Kalau itulah qada Allah, itulah yang dipetakan oleh Allah. Hari ini, saat ini ketika kamu akan terjebak dengan maksiat. Sama ada kamu rancang atau tak rancang, atau sengaja atau tak sengaja. Okay, itu pun lebih baik. Itu pun lebih baik kerana dengan berlakunya musibah itu pun kita maksiat itu mendorong kita untuk lebih banyak mohon ampun dengan Allah. Sebab itu kita kata orang yang bertaubat yang sungguh-sungguh, okay, ialah orang yang sudah melakukan kesalahan dan dia dengan penuh kesedaran, dengan penuh keinsafan, dengan penuh rasa nak bertaubat. Maka ini adalah orang yang lebih mulia daripada orang-orang yang tidak buat maksiat tetapi tidak banyak bertaubat. Sebab itu sekali lagi bukan Umi suruh buat maksiat dulu, tak. Sebab itu kita kata taubat orang yang pernah bersalah tak sama dengan taubat orang yang tidak pernah bersalah. Ataupun orang yang tidak sedar yang dia bersalah. Okay. Orang yang membuat apa yang dikatakan, apa kita kata maksiat, biasanya dia sedar. Biasanya dia tahu, biasanya dia menyesal. Ini hebatnya. Ya, hebatnya taubat orang yang pernah terjebak dengan musibah atau terjebak dengan maksiat, kerana taubatnya kalau dia buat dengan sungguh-sungguh, kalau dia buat dengan penuh kesedaran, kalau dia buat dengan penuh penyesalan, maka taubat ini adalah taubat paling mulia.